Musica Io sono un idiota e quindi Non ne vediamo niente Oh carbone Non lo raccolgo No Palle Ok Perfetto Ok Adesso che ho fatto anche tutta sta robo Accogliamo un attimo Il carbone Che può essere sempre utile Ti sa mai Porca Cazzo Vabbè dopo devo andare a vedere sopra Che cosa ho creato Ok E adesso ricopriamo tutto Così Che dovrebbe venire un po' più carino Penso che così Così Sì Così sì Posso andare bene No aspetta Facciamo così No Così Proviamo un'altra paretina Facciamo un pochino un po' più grande Che palle Un'altra volta Un'altra volta sera Allora Così volendo Poi ci posso mettere anche La sabbia sua Perfetto Qua una parete così Anche se là c'è il buco Sti cavoli Perfetto Perfetto Adesso mancherebbe solo il pavimento Però prima metto Le torce Perfetto E finisco di fare anche il pavimento E poi possiamo Mettere la cassa E stacco il video Perché comunque Volevo registrare appunto Solo un episodio Questo episodio è nascosto Che Xon non saprà mai Sperando che non lo vede Insomma Anche se secondo me Sarà curioso E lo andrà a vedere Speriamo di no Speriamo di no Sennò è stato tutto inutile Fare questa stanza segreta Magari si scorda Ok E se sta vivendo Qua nel gioco Ok Vediamo se ci abbiamo delle Facciamocere delle casse Due casse facciamo Perfetto Allora mettiamo Una qua Brutto però Scusate Devo vedere un attimo Una cosa Alla fine È la capienza Di due scatole Pure separate Quindi le posso separare Ok Vediamo un po' Era così Perfetto Ti danno addirittura Tre cartelli Adesso Questa è nuova Vabbè Meglio così Che ci possiamo scrivere Eh ragazzi Hai trovato il tesoro Perfetto Perfetto Gli altri cartelli Semmai li andiamo a mettere Alle camere Aspettate Stanza Stanza Di Tenachino Stanza Di Exean One Perfetto Penso che Si è venuto Abbastanza bene Rubiamoci Il diamante L'oro E il lapislazzone Sì sì Il ferro lo lasciamo Facciamo finta di niente Sì lasciamo pure La metà dell'oro Così Senza Non accorgere Pure la lapislazzone Un po' Il resto Ce lo rubiamo Che malvagio Ok Ora Slapislazzone Per adesso Per adesso questo Man mano ruberemo tutto Ovviamente La chiusura Sbam Diciamo che È venuta bene Vediamo cosa devo posare Che cazzo Ok Pietra Terra Assi di legno No Mi ritengo Questi pure Pietrisco Carbone Carbone Lo ho preso Forse ce l'avevo già Non me lo ricordavo Pasiamo il carbone Andiamo a mettere la sabbia sopra E poi rimettiamo il quadro E poi sta qua ragazzi Sì infatti sta piovendo Eh Buggato Allora Ecco qua il bucio Ah non so qua Perfetto Ok Io giusto per non lasciarvi così senza nessun divertimento Andrei a cercare un po' di cibo Veloce Andiamo a mettere il quadro ancora più veloce Nell'ombra andiamo Andiamo Oh Ah ciao Ok Uccidiamo questo zombie Possa Magari troviamo un lupo Non un creeper Ecco un altro zombie Dai zombie scheletro Perfetto Ok Ok Allora vediamo un po' I lupi stavano pure da sta parte Vediamo se ne trovo qualcuno Rischio No no E' esplosso Perfetto Perfetto Che vorrei prendere C'è solo due ossa Niente Vaffanchiulo Vaffanchiulo Altri scheletri Niente Vabbè Basta sappiamo che stanno qua Sti chef Aie Dove sta Dammi due ossa Dammi due ossa Uno Ah due Dove stai Oh Scusi Niente Allora siamo un bastardo Niente Valordo E niente Abbiamo sprecato anche Quattro ossa Ben quattro E ora possiamo anche Andare a chiudere l'episodio Ragazzi Che è già venuto leggermente Più lungo Del normale Ecco un altro scheletro Oddio Ragata Pesante Che mi dai? Ossa Riproviamoci per l'ultima volta Ragazzi Annaccia E sta a far tornare indietro 200 volte Anche se avevo detto di no Però mi danno le ossa Che fai Uno non ci prova Eh Allora Sei sempre tu Ti prego Sì Vieni con me Ce l'ho fatta Vieni con me Vieni con me Andiamo Oh Stronzo Sì Abbiamo anche un cane Non è stato tutto Perduto il tempo Abbiamo un cane Vi ho fatto la stanza segreta Va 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 Buon episodio Buon episodio Cane Seguimi Ma come lo faccio a far entrare il cane? Non entrerà mai secondo me Vieni Vieni Ciccio Tu che cazzo stai? Dovevi dire che riusci ad entrare Sto te l'ho trasportato Vieni con me Vieni con me Grandissimo Vieni un pochino Di qua Vieni qua Bello Vieni qua Ok Bellissimo Aspettate Fami di dormire No Non se ne andrà mica Se io Stacco dal server Vero Dovrei riuscire a settare la notte Un attimo Vediamo se ci riesco Perché voglio salvare Per non rischiare di perderlo Aspettate Forse c'ho too many items No Non ce l'ho Oddio Io spero di non perderti Ti voglio bene Dai ragazzi Allora Un saluto da Snackino E da Non lo so Ditemi il nome Voglio chiamarlo in qualche modo Ciao Ciao Voglio chiamarlo in qualche modo Quindi Aiutatemi a scegliere il nome E niente Un saluto da Snackino E dal nostro nuovo cane E al prossimo episodio Ciao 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 Ciao